Сочийы цӕуы ӕгас Уӕрӕсе 2019-ӕм нырыккон журналистикӕйы ӕппӕтуӕрӕсеон форум. Абон кусы ӕртыккаг бон. Форуммӕ ссыд уӕрӕсейаг журналист, амонӕг Дмитрий Киселев. Уый аныхас кодта регионты дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Сӕ фӕрстытӕн сын дзуӕппытӕ радта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ тох кӕнынц, мӕнг информаци чи парахат кӕны, уыдонимӕ. Абон равдыстыты сӕйраг залы уыд регионалон дзыллон информацион фӕрӕзты презентацитӕ. Цӕгат Ирыстоны презентаци рауад стыр ӕмӕ цымыдисаг. Сочийы дыууын минӕвары бацӕттӕ кодтой роликтӕ журналистикӕйы райрӕзтыл. Нӕ республикӕйы он уыд хуыздӕртимӕ. Уыимӕ ма дзырдтой фидӕны куыстыты пъланы тыххӕй дӕр. Дегустаци ма скодтой ирон чъиритӕ ӕмӕ нуӕзт. Ӕдӕппӕтӕй мадзалы архайынц 200 адӕймаджы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны делегаци форумы у ӕппӕты егъаудӕр. Мадзалы архайыны фадат сын разынд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ӕххуысӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ачи бон чи гъуддаг рацудӕй, е хъӕбӕр ӕгъдаугин, кадгин ӕма гъӕугӕ гъуддаг. Уой туххӕн ӕма си кӕрӕдзей адӕн ку фӕсмӕрунцӕ, кӕрӕдзей ку зонунцӕ ӕма кӕрӕдзей хӕццӕ косун ку зонунцӕ, уӕд уомӕй хуӕздӕр нечи ес. Ардӕмӕ дӕр цудайтӕ ма уӕхе бавдистайтӕ, адӕни хӕццӕ базонгӕ айтӕ, уӕ куст бавдистайтӕ, цӕйбӕрцӕ аллихузи программӕтӕ уомӕ ес. Ма нӕ паддзахадӕ устурӕй, ма си ка цӕунцӕ ардӕмӕ, етӕ байфӕййидтонцӕ, нӕ минкъий Иристони цӕйбӕрцӕ косгутӕ ес телевидение, радио, журналти. Ма Хуцауи саразо.